Koilum Langtar Thepi arong Rongphar hem idon bitri kangbop ajok hem me kecho herek lor. Lingding Cricket Association pen cricket kachepate kebi, Dongkamukam Lightning Club atum run 7 pen kehai. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Amreng constituency keparlo arni phai 6 arni, arni kangsam apor, Mokoilum Langtar Thepi arong amekar Darling Rongphar ahem solar abitri kangbop ajok hem me chodet pusi pherangke Hundor Kro Hamren pen KAT News along birta nangpale. Rongphar asangho pen kachethan ateng ke tangka kereng sika lakh 2 me chopondetlo pusi than. Anparta kenangsot a-documents hem ahormu 90,000 doji mesi herek ponlorlo pusi than. Ahem ahemphu atum non ari cheparpulok anvetlo puta pherangke aphan lam rihing pen chethan. Pherangke aphan Rongphar asangho pen kachethan ateng ke biri arlo hanso kache-e ahutsi solar abitri ame kethur-ur ajoksi hem nirloklo. Hem ahemphu atum kepamepdunji aphan bor-ilo sitame me ate kethepik ajok pamep un-edetlo puta chethan. Darling Rongphar ahem isi kadokave bang pho do, alanglitum penanso bang hini lapen a-osomar atum bang kethom do puta chethan. Sarihajan Assistant Executive Engineer Division asai hem adunghet adolong ave kiruithu asai keklem kedeng ponpe ajok kacheleng aphan phere meme anpinlo pusi pherangke pen non hetjong birta nangpale. Kedamtang arni phai 4 arni Narlasoni arve kejang chimit medet ajok dolong ingchin ajor abangke klophitlo. Labangso adolong jongsi kaheno lote Londo Hanse, Riso Hanse, Roton Rongphar lapen Monsing Killing arong pen chenglok Hongdung arong arat atum kedam kevang aphan thedung akesung chetong nangpo. Athe labangso atovar pensi kacheleng ke-ong. Theng, lohan, kiri dam pusitame labangso adolong pensi dam nangji. Lasi non parivartan asorkar atum kopisi bangso adolong aphan kamathaji ma rat atum pen tovar cholang pronglo. Dokmoka ahithi pen kilometer 2 kahelo Mentaro arong pen Kachirui Rongpi arong kacheleng atovar pini arni anta parivartan telang pusi Mahamaya constituency arat ningri rinti. Ningkan 35 aningkan aphrang Mentaro arong pen Kachirui Rongpi arong kacheleng atovar mesen pusi rongsor ningje rinti. Bonta langroi ari ari longle kipui kepangcheng pen hidi ajo bithe bitha along kanglum sai ajok kedam kevang kasiksak nangklanglo. Longle keboi kepatang hoi ajok arve kejang lote langroi alang kangbaklo. Laso kacheleng atovar keboi kaselamji aphan chiklo jonthom aphrang Mahamaya constituency MAC mate EM Lunsing Teron nanghumrilo. Alangli kevang pen kacheleng atovar parivartan po pusi rongsor aning chepathe. Kachehelat kesung langdamsi Mahamaya constituency arong asor komantusi laso atovar parivartanji ma pusi tovar cholang. Non malomso apor aphan birta amung tonpon-ik sena. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Dihina mo pi puthot birta along mangthulo. Lingding Cricket Association pen Aru 6 arni West Karbi Anglong Hongkram along Dongkamukam Lightning Club lapen Karbi Langpi Club angbong cricket kachepate paduk pusi KAT News along birta nangpale. Lingding Cricket Association pen West Karbi Anglong Hongkram along Aru 6 arni Lightning Club lapen Karbi Langli Club angbong cricket kachepate paduk. Kachepate Lightning Club si run 7 pen chepahai. Karbi Anglong Autonomous Council EM Horen Sing Bey alangli alohi sarpo aman pen chetongdunsi cricket kepathu kehai a-club aphan nong-e pajirdun. Kehai a-club aphan sika 5,000 lapen kerem a-club aphan sika 3,000 atangka nong-e along pajirdun. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpo iklo, tumi thakme, kurvangthu.